avons nous la peau des filles, de l'épaule aux genoux, des genoux aux chevilles. On croque dans la chair de leurs fesses. Elles ont bon goût, les filles, et leurs caresses. Y avons nous le cœur des filles, malgré le flou qui souvent le maquille. On s'y love dans des velours. Elles ont bon goût, les filles, et leur amour. Elle a pas de goût, l'absence des filles. Tous ces soirs, où seul on se déshabille, où seul on cherche en vain, entre les draps, à trouver le goût des filles qui n'y sont pas. Bonsoir mesdames, bonsoir messieurs, l'orchestre que vous avez devant vous ce soir, notre orchestre s'appelle Entre deux caisses. Nous sommes des chantistes, c'est-à-dire que nous chantons des chansons en tout genre. De vieilles chansons pour les jeunes, de jeunes chansons pour les vieux. Et ce soir, pour vous prouver que nous ne sommes pas misogynes, nous n'allons vous interpréter que des chansons de filles. Oui, et c'est vrai, et en même temps, la chanson que nous venons de chanter n'a pas été écrite par une fille, elle a été chantée par les Vrie Girls, qui, si je ne m'abuse, étaient des garçons. Enfin, cependant, je vous rassure, selon une étude récente, 100% des chansons de filles de ce soir seront chantées par des garçons. Écriture de filles et écriture de garçons, au fond, c'est toujours les mêmes sujets. Alors ça, c'est pas sûr. Depuis l'aube de l'adolescence, qu'en acquirent les premiers émois, qui firent chavirer mon enfance. Déjà tu étais là, pourquoi devrais-je faire silence? Pourquoi garder le secret, nier jusqu'à ton existence? Toi que l'on ne nomme jamais, alors que tes bas solitaires, en aventures à quatre mains, tu me fis franchir des frontières, me fis aller toujours plus loin. J'explorais chaque latitude de mon intime géographie. Puis un jour, avec gratitude, je te revenais à l'angui. Mon clitoris, mon plus fidèle compagnon, mon clitoris, petit bourgeon dans son buisson, mon clitoris. Posait-elle une perle précieuse dans l'écrin d'une huître soyeuse? Posait-elle une perle précieuse dans l'écrin d'une huître soyeuse? S'ils furent quelques-uns à connaître mon corps d'amour épanoui, bien peu d'entre eux, je dois l'admettre, l'emmenèrent au paradis. Il faut une tendresse experte pour pouvoir t'apprivoiser. Celui-là qui devint ton maître vit toujours à mes côtés. Mais s'il arrive que la vieillesse me couche un jour seul dans son lit, si tout le monde me délaisse, toi tu me tiendras compagnie. Et quand la mort n'aura de cesse que je lui emboîte le pas, lors dans une ultime caresse, je te dirai adieu du doigt. Mon clitoris, mon plus fidèle compagnon, mon clitoris, petit bourgeon dans son buisson, mon clitoris, posait-elle une perle précieuse dans l'écrin d'une huître soyeuse? Posait-elle une perle précieuse dans l'écrin d'une huître soyeuse? Oui, alors c'est quand même un peu cru, hein, comme langage. C'est presque choquant quand une fille parle comme ça de son... Enfin, de sa... De son intimité. Tu sais, c'est un peu pareil pour les garçons, hein, parler de son... De sa... De son kiki. Oui, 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 c'est pareil, oui. Oh, oui, l'un dans l'autre...
la peau des filles, dans la nuit de leurs pupilles, se promener comme un chat, ouvrir doucement la grille qui mène au monde des filles, que toujours on me cacha. Trouver sous la peau des filles des îles d'or englouties et tant de cris étouffés, de lointains berceaux qui dansent sur des rêves en partance et des lits d'amour des fées. Se saouler de leurs poèmes, pourquoi les faire moi-même? Elles ont trouvé les mots où se joignent enfin nos peines, comme la trame et la chaîne sur nos lits de morts jumeaux. Sur nos lits de morts jumeaux. Rire sous la peau des filles d'un rire qui nous étrille, sans fleurs bleues ni falbala. Grenade qu'on dégoupille, s'éclater au cœur des filles, ce même cœur qui bat là. Ce même cœur qui bat là. Dans nos poitrails de chantistes, applaudir leur tour de piste, à nos voix de carabin, emmêler nos voix humaines, comme la trame et la chaîne, sur nos berceaux de gamins. Je suis un polichinelle, dans le tiroir d'une belle, un tétard dans le plancton, dans 9 mois à ma sortie. Si on dit c'est une fille, moi je ne dirai pas non. Vivre sous la peau des filles, dans la nuit de leurs pupilles, se promener comme un chat, ouvrir doucement la grille qui mène au monde des filles, que toujours on me cacha. J'ai perdu mon sourire qui pendait pour un rien. Y a même plus de plaisir à partager mon sein. J'ai vendu ma souffrance, j'ai perdu mon amour. J'ai pleuré mon errance à te chercher toujours. Dans mes nuits froides, j'attends que tu m'appelles enfin. Que tes bras trouvent le temps de courir vers les miens. À combler tes absences, à briser les falaises, à t'aimer en silence. Sur ma lune à misère, je me souviens, maman, des rêves qu'on avait. Je me souviens des temps où nous marchions ensemble. J'avais des rêves, maman, des rêves de liberté. J'aimais rêver, maman, j'aimais la vie, maman. J'ai jeté mes souvenirs dans tous les vides ordures, balayé mon exil pour me pendre à vos murs, pour retrouver la paix des oubliés, celle qu'on ne cherche plus, qu'on efface d'un trait. J'ai marché trop longtemps à user mes godasses, à essuyer les bancs, contraire à mes fantasmes. Je me suis perdu souvent pour des histoires d'un jour, alors qu'aucun amant se verrait sur ma tour. Je me souviens, maman, des rêves qu'on avait. Je me souviens des temps où nous marchions ensemble. J'avais des rêves, maman, des rêves de liberté. J'aimais rêver, maman, j'aimais la vie, maman. J'ai perdu mon sourire qui pendait pour un rien. Y a même plus de plaisir à partager mon sein. J'ai vendu ma souffrance
J'ai perdu mon amour, j'ai pleuré en silence de te revoir un jour. Merci. Cette chanson est de Mélis Mel. Quant à la précédente, Sous la peau des filles, elle a été écrite par Michel Bernard, rien que pour nous. Et voilà, ce qui prouve bien que nous ne sommes pas misogynes, puisque nous avons une amie fille, une super greluche. Ah non ! Non, bah non ! Non, mais est-ce que tu sais seulement que selon une étude récente, 74,3% des mots familiers pour désigner les femmes sont péjoratifs ou méprisants ? Si tu pouvais éviter, je te remercie. Avec des poufs, ça aurait été plus confortable, mais... Notre amour... Clémenceau disait que le meilleur moment de l'amour, c'est quand on monte l'escalier. Notre amour... Il y a quand même des descentes qui sont plus raides que d'autres. Notre amour a commencé un soir de juin. T'étais tellement bourré que t'es tombé dans l'escalier. Je t'ai ramassé, t'es dorloté notre première nuit. Si belle et si tendre que le HLM en tremble encore. Je t'ai ramené tous les soirs pour pas que tu tombes dans l'escalier. Et ta bouteille s'est pas pétée, t'as décrété entre deux nuits que tu m'aimais. T'as voulu prouver entre mes seins, tu t'es endormi. Je t'ai plus ramené qu'un soir sur deux, t'es retombé en bas d'escalier et ta bouteille s'est pas pétée. Je suis redescendu te ramasser au rez-de-chaussée. T'avais trop bu, tu m'as frappé. Moi, reine des pommes, je t'ai pardonné. Je t'ai ramené tous les soirs pour pas que tu tombes dans l'escalier. Et ta bouteille s'est pas pétée. T'as décrété entre deux nuits que tu m'aimais. T'as voulu le prouver entre mes seins. Tu t'es endormi. Je t'ai remonté jusque sur le palier. Et c'est là même que sans attendre on s'est aimé à faire vibrer tout l'escalier. Dans l'ascension du Nirvana, tu m'as dit à toi qui compte pour moi. À ce que c'est bon d'entendre ça, à ce qu'on est bien mon homme et moi. Dans le tourbillon, ta folle passion, tu m'as appelé d'un autre prénom. Je t'ai rebalancé dans l'escalier. Y'en a une autre qui t'a ramassé. Et ta bouteille s'est pas pétée. Oui, mais voilà, c'est toujours pareil, quoi. C'est toujours la femme qui s'occupe de l'homme. C'est toujours la fille qui ramasse l'ivrogne. C'est pas facile. Surtout s'il est lourd. Oui, ça n'a rien à voir. Mais je repense au mot de tout à l'heure, intimité. Ma grand-mère lisait un magazine de romans photos qui s'appelait comme ça, Intimité. Alors il y avait toujours le même genre d'histoire, des histoires pour les filles. Depuis toujours, Jessica était folle de Mike. Mais depuis un certain temps, une distance s'est installée. Comment faire pour sauver leur couple ? Pourtant, leur passion était intacte. Mike l'attira vers lui. Plus près. Encore plus près. Embrasse-la. Ah, ces histoires de princes charmants, c'est tellement romantique. Mon Rital demeure au château, beau comme un seigneur. Les soirs, il me joue du flutio sur un air du rondo que des diabos. Mon Rital habite un jardin, moi sa favorite. Par un festin, en dansant, il met du vin dans mon eau. Un beau soir d'été, mon Casanova, me fit monter dans son fil.
Piazza d'Hispania, Piazza d'Hispania, 14 juillet, on bat des pompiers, qui le déclare à sa flamme. Selon une étude très très ancienne, l'amour romantique ou l'amour alcoolique, eh ben ça finit toujours au même endroit. Enfin, ce que j'en dis. Ces quelques mots au creux de ta bouche, j'ai léché ses rebords, voilà ce qui me touche. J'ai pris ton odeur là où je m'incline, j'ai goûté à ta sueur là sur ta poitrine. J'ai mordu ton oreille pendant ton sommeil, j'ai fait le tour du globe et vu plein de merveilles. J'ai goûté tes orteils un matin au réveil, ma langue a fait le tour de tes burnes, mon amour. Fuck me tender, fuck me true, fuck me tender, cause I want you. Sur le rebord du lit, tu sais, cela m'inspire et réveille mon envie. J'ai mouillé ton index, l'ai glissé dans mon sexe. Ta langue a fait le tour de mes dunes, mon amour. J'ai pris ta paresse, posé-la sur tes cuisses. J'ai caressé tes fesses, j'avais le goût du vice. J'ai pris aussi ta sève manque de Chine, tatoué sur ma peau du coccyx à l'échine. Fuck me tender, fuck me true, fuck me tender, cause I want you. C'est bien joli ces histoires de prince charmant, mais quand on voit comment ça se termine... En fait, le prince charmant, c'est un peu comme le Père Noël, quoi. Passé un certain âge, il faudrait peut-être arrêter d'y croire. Alors c'est peut-être pour ça que selon une étude récente, 80% des femmes arrêtent de donner leur âge passé 50 ans. Pour continuer d'y croire, peut-être.
Il venait d'avoir 18 ans. Il était beau comme un enfant, fort comme un homme. C'était l'été, évidemment, et j'ai compté en le voyant mes nuits d'automne. J'ai mis de l'ordre à mes cheveux, un peu plus de noir sur mes yeux. Ça l'a fait rire. Quand il s'est approché de moi, j'aurais donné n'importe quoi pour le séduire. Il venait d'avoir 18 ans, c'était le plus bel argument de sa victoire. Il ne m'a pas parlé d'amour, il pensait que les mots d'amour sont dérisoires. Il m'a dit « j'ai envie de toi », il avait vu au cinéma le blé en herbe. Au creux d'un lit improvisé, j'ai découvert émerveillé un ciel superbe. Il venait d'avoir 18 ans, ça le rendait presque insolent de certitude. Et pendant qu'il se rhabillait, déjà vaincu, je retrouvais ma solitude. J'aurais voulu le retenir, pourtant je l'ai laissé partir sans faire un geste. Il m'a dit c'était pas si mal avec la candeur infernale de sa jeunesse. J'ai mis de l'ordre à mes cheveux, un peu plus de noir sur mes yeux par habitude. J'avais oublié simplement que j'avais deux fois 18 ans. On est bien peu de choses, et mon ami la rose me l'a dit ce matin. À l'aurore je suis né, arrosé de rosée, je me suis épanoui, heureuse et amoureuse. Au rayon du soleil, me suis fermé la nuit, me suis réveillé vieille. Pourtant j'étais très belle, oui j'étais la plus belle des fleurs de ton jardin. On est bien peu de choses, et mon ami la rose me l'a dit ce matin. Vois le Dieu qui m'a faite, me fait courber la tête, et je sens que je tombe, et je sens que je tombe. Mon âme est presque nue, j'ai le pied dans la tombe, déjà je ne suis plus. Tu m'admirais hier, et je serai poussière pour toujours demain. On est bien peu de choses, et mon amie la rose est morte ce matin. La lune cette nuit a veillé mon ami. Moi en rêve j'ai vu, éblouissante et nue, son âme qui dansait bien au-delà des nues et qui me souriait. Crois celui qui peut croire, moi j'ai besoin d'espoir, sinon je ne suis rien, ou bien si peu de choses. C'est mon ami la rose qui l'a dit hier matin. Et bien moi hier matin j'ai apostasié. Ah, pourquoi ? C'est grave ça, non ? Non, c'est pas grave du tout. Non, c'est-à-dire j'ai renié mon baptême, quoi. Ah, bon. Là, j'ai écrit une lettre à l'évêque pour lui dire de me retirer de leur liste, quoi. Ça m'emmerdait, moi, dans la statistique. De toute façon, j'ai horreur des statistiques. Eh bien, toi, moi, j'ai été baptisé pour la bonne cause, pour être bien vu dans l'HLM. Baptisé, toi ? Attends, mais ta mère, elle n'était pas super communiste ? Si fait, CGT et tout, mais surtout à l'usine, parce qu'à la maison... j'ai même été dans une école privée, l'école Sainte-Marthe. Oh. J'avais sœur Marie-Ange comme institutrice. Oh. Oui, que ça soit bien clair entre nous. C'est juste parce que cette école était la plus près de l'HLM. Hein? Gâteau coco. Ça doit laisser des séquelles, ça. Oui, c'est gonflant. «
petite madone au pied des guillotines. Laisse leur justice suivre son cours et vont prendre le thé sur des nappes ronds blancs avec les corneilles. Je fais souvent ce rêve étrange. Cette nuit encore. C'est un drôle de rêve. C'est le monde à l'envers. Les riches, les pauvres, tout est inversé. C'est deux grands noirs, super sapés, costards serrutis, Rolex, attachés caisse, qui sortent d'une banque dont ils sont actionnaires majoritaires. Il est sur le trottoir, devant la banque, un vieux mendiant, blanc, tout crado, avec un accordéon dans les bras, qui joue le petit vin blanc. Alors les deux noirs le dépassent, puis il y en a un qui dit à l'autre quand même, c'est blanc là, quelle misère, quelle crasse. L'autre lui dit, oui mais quel swing. Ben tu vois, moi, dans ton rêve, j'aurais volontiers été noir et riche. T'as jamais pensé qu'un jour, ou plutôt un soir, imagine, tu rentres chez toi, tu t'endors tranquille, voilà, tu te couches, tu fais de beaux rêves. Le lendemain matin, tu te réveilles, t'es une fille. Non, j'avais jamais imaginé, mais pourquoi pas. Dans mon sous-sol crasseux, où brûlent mes fourneaux, où les âmes damnées grillent de bas en haut, regardez qui est là, qui attise les flammes, régnant sur les enfers, le diable est une femme. Rien n'est au hasard, les brunes jusqu'au blond, par elles sont advenus tous les malheurs du monde. Le diable est une femme, et vous vous en doutiez, la place d'une femme n'est-elle pas au foyer? Sur mon lit calciné, la cible est si cruelle. Comment pour m'invoquer, faut-il que l'on m'appelle? Hey, hey, mes diables hey, et mes hommes, et Dieu même en personne, tout simplement madame patronne. Depuis tant de prophètes, de savants vertueux, l'équation est logique, c'est la preuve par deux. On l'attend proclamé sur un ton formidable. Le diable est une femme, les femmes c'est le diable. Et qu'elle soit victime ou qu'elle soit complice de leurs mâles et fils. Et de leurs mâles et fils. Frappez donc les premiers talibans ordinaires, ces démons adorés car il faut les faire taire. Sur mon lit calciné, la cible est si cruelle. Messieurs, venez m'aider à ôter mes dentelles dans vos brûlants émois, ainsi que je l'ordonne. Allez, appelez-moi patron. Quel que soit le brigand, il y a la corruptrice, consciente du pouvoir qui dort entre ses cuisses, qui sue sur les ordres et les avis funestes, vous, baisseurs et salopes, les putains et les bestes. Derrière chaque type, sans foi ni loi ni âme, si vous cherchez le diable, vous trouverez la femme, la gueuse, la traîtresse, la garce, la sorcière, la fille de Borgia. Et la maman d'Hitler. Oh mais oui. Sur mon lit calciné, la cible est si cruelle. Je vous attends, venez, mes belles demoiselles, que votre dernier mot, la vie abandonne, soit dans un soubresaut. Patronne.
attendant, je compte vos crimes et vos bassesses, tous vos pieux mensonges et vos histoires de fesses. J'encourage le vice, je provoque des guerres, je dirige le monde et Dieu me laisse faire. Parce que Dieu se fout bien de vos petits tourments, avec ses anges blancs dans son blanc firmament. Dieu est tellement belle. C'est une femme généreuse. Mais ne vous y fiez pas. Ça n'est qu'une allumeuse. Sur mon lit calciné, placide et si cruel, pour fêter vos péchés, je réponds à l'appel. Et pour me faire venir d'une voix qui frissonne, il suffit de redire. Rafa Fricetri! Hey! Ben, il n'y a pas que des inconvénients à être une fille, hein. Les vêtements, par exemple. Mais ça, c'est vrai. Les jupes, c'est formidable. J'ai essayé une fois, on se sent vachement bien. Et alors les petites culottes en dentelle. Oh, la dentelle. Mais non, surtout toi, qui selon une étude récente fait quand même partie des 42% d'hommes slipo-dépendants. Slipo quoi? Slipo-dépendants, ça veut dire que c'est sa femme qui lui achète ses slips. Ah ben non. Si, si, moi je la vois bien, moi sa petite femme allait lui acheter des petits slips en dentelle. Eh ben pourquoi ah, pas. Oui, puis avec des petites chaussures à talons. Ouais. Un sac à main. Oui, un sac à main. Moi, j'ai plus d'un tour dans mon sac. Faudrait pas croire que je sois une paumée. Moi, j'ai plus d'un tour dans mon sac. Faudrait pas croire que je sois une ratée. Moi, j'ai plus d'un tour dans mon sac. Mais le seul ennui, vous voyez, c'est que je l'ai. C'est que je l'ai, c'est que je l'ai perdu mon sac. Ouais, bah parfois le sort s'acharne sur les filles. Oui, le sort s'acharne sur les filles qui vivent des drames que vous, les garçons, vous ne pouvez pas comprendre. Tiens, lors d'une soirée, une fille arrive et porte la même robe que moi. Oui, mais si elle la porte mieux que toi. C'est vrai, il a raison, si deux mecs avec le même costard, ça fera rien. Ouais, bah de toute façon, les mecs, ils ont tous le même costard. Alors. Quand on se trouve un peu moins tard, qu'on se regarde sans horreur, quand les affaires enfin repartent, que ça gratouille côté cœur, quand on a fait tous les régimes, et qu'on a perdu ses coussins, ça serait carrément un crime de ne pas exploiter le terrain. Bref, on va pouvoir vivre un peu, regarder l'avenir en bleu. C'est alors qu'arrive une blonde en deux secondes. Le ciel s'obscurcit, il suffit qu'arrive une blonde pour que le monde entier nous oublie. Plus personne qui nous réponde, ils sont là, qu'ils vivent là et toujours il arrive une blonde. Et on la hait. On n'est pourtant pas repoussante. On s'est épilé les mollets. On a l'incisive éclatante. L'œil crayonné, les ongles frais. Petit boudin, grande saucisse. Même combat, même drapeau. Grand échalas aux courtes cuisses. La sélection ou le tombeau. On se met dans tous nos états pour émerger un peu du tas. C'est alors qu'arrive une blonde. En deux secondes, le ciel se fait. Qu'arrive une blonde pour que le monde nous oublie. Plus personne qui nous réponde, ils sont là, qui font là et toujours il arrive une blonde. Et on la aime. Bien sûr il y a les teintures, mais le problème n'est pas là. La blondeur c'est une nature, on est blond ou on ne l'est pas. Elles ont la beauté bien heureuse, on les regarde, c'est normal. Tandis que nous les besogneuses, on brille, mais on a du mal à nous paraître des chapeaux.
autant dire les grands travaux. C'est alors qu'arrive une blonde en deux secondes. Le ciel s'obscurcit, il suffit qu'arrive une blonde pour que le monde entier nous oublie. Plus personne qui nous réponde, ils sont là qui lui font la haine. Toujours il arrive une blonde. Et on la hait. Et quand plus rien ne nous console, ni qu'on se roule à nos genoux, ni qu'on nous jure qu'on est folle, qu'ils sont tous amoureux de nous. Que d'ailleurs les blondes on s'en fiche, et qu'on préfère les poudins. Marilyn c'est de la triche, et qu'elle est elle-même pas bien. On essaye d'y croire un peu, mais on sent que c'est pas sérieux. Alors on imagine un monde peuplé de blondes. Ça serait joli s'il n'y avait plus à la ronde rien que des blondes, on le serait aussi. Plus de jalousie vagabonde à nous aussi ferait la haie. Alors on se fait un grand blonde et on se hait. Je voudrais préciser que « C'est alors qu'arrive une blonde, en deux secondes le ciel s'obscurcit » n'est pas une allusion à la vie politique. Ont-ils oublié leurs promesses, au moindre rire, au moindre geste? Les grands amours n'ont plus d'adresse, quand l'un s'en va et l'autre reste. N'est-il péché que de jeunesse? N'est-il passé que rien ne laisse? Les grands amours sont en détresse, lorsque l'un part et l'autre reste. Reste chez toi, vieillis sans moi. Ne m'appelle plus, efface-moi. Déchire mes lettres et reste là. Demain peut-être tu reviendras. Geste d'amour ou de tendresse, tels deux oiseaux en mal d'ivresse. Les grands amours n'ont plus d'adresse, quand l'un s'en va et l'autre reste. Sont-ils chagrins dès qu'ils vous blessent, au lendemain de maladresse? Les grands amours sont en détresse, lorsque l'un part et l'autre reste. De triste adieu, que d'illusion. Si c'est un jeu, ce sera non. Rends-moi mes lettres et reste là. Demain peut-être, tu comprendras. Ils n'oublieront pas leurs promesses, ils s'écriront aux mêmes adresses. Les grands amours se reconnaissent lorsque l'un part et l'autre reste. Et voilà! Toujours. Ce même cœur qui bat là. Chez 100% des mecs et 100% des greluches. On avait dit non. Oh mais là, je te jure, c'est affectueux. En amour, la séparation, l'absence, c'est cruel. Bah surtout quand on est slipo-dépendant. Quand tu n'es pas là, mon lit est un tombeau. Le soleil est trop haut. Nos corps sont des statues, tous les pas sont perdus. Quand tu n'es pas là, les chevaux sont figés au manège glacé, et le beau ciel de mai n'est plus qu'un lit défait.
Quand tu n'es pas là, la ville est ville morte, avec des ronces aux portes et à chaque tournant des feux verts pour le vent. Quand tu n'es pas là, je respire de l'eau et je me sens de trop, car la terre se plaint de m'avoir sur les reins. Et quand tu es là, ah, quand tu es là, c'est pareil. Mais alors, c'est Carmen que tu nous joues là ? Ah non. Ah, pourtant, selon une étude récente, 100% des notes que tu viens de jouer là, c'est Carmen. Là, t'es en train de dire que je fais du Ravel ? Laisse tomber. Enfin, quand même, cette Carmen, c'était une sacrée nana. Elle était libre, elle faisait ce qu'elle voulait de son corps, elle choisissait ses amants. Une salope, quoi. Oh, oh non, mais oui, alors, on réagit comme ça, mais c'est quand même un peu comme ça que ça se passe dans la société de nos jours, quoi, hein ? Un homme à femme, alors ça va, c'est un Don Juan, c'est un Casanova. Et une femme à homme, bah, c'est une salope. Et là, c'est affectueux ? Mais non, je veux simplement te dire que selon une étude récente, 75,3% des garçons voient d'un très mauvais œil la liberté sexuelle des filles. C'est peut-être à cause de l'incertitude de la paternité. Oui, c'est peut-être ça le point de départ. Tu vois ? Je suis pas sûr d'être le père, alors je t'enferme dans l'espace domestique, dans un cloître, sous un voile, mais je t'enferme, quoi. Ah, parce que alors c'est pas toi le père. Laisse tomber. J'en demande pardon au ciel qui dit que la femme doit être fidèle et suivre partout son mari. Armée de bonne volonté, 10 fois, 100 fois j'ai essayé, mais je ne les ai jamais suivis. Dès qu'ils avaient tourné le dos, je foutais le camp sur mon vélo en direction d'un autre lit. Impossible de m'habituer au traditionnel canapé que le couple achète à crédit. J'ai beau me dire que c'est pas bien, que je me conduis comme une putain, si j'en crois ce que dit ma grand-mère, qui pendant plus de 60 ans a préservé les caleçons blancs d'un vénérable fonctionnaire. J'ai beau me dire qu'une vraie fille doit faire honneur à sa famille quand elle a dit oui devant Dieu, y'a rien à faire, j'entends mon cul qui veut descendre dans la rue pour monter dans un autre pieu. Qu'est-ce qui m'arrive, qu'est-ce qui me prend? Pourtant ce ne sont pas mes parents qui m'ont donné cet exemple-là. Chez nous y'a jamais d'adultère, on est tranquille comme des cimetières et le cocu n'existe pas. J'ai même triplé ma communion pour être sûr d'être en union avec les lois du Saint-Office. Du Père, du Fils, du Saint-Esprit, de ces trois-là, dites-moi qui m'a foutu le feu au clitoris. Je fais l'amour en autostop, on traite si souvent de salope que j'ai oublié mon prénom. Et moi les hommes, je les aime tous, alors ils me détestent tous. Et face à cette situation, certains vont jusqu'à me faire suivre par leur mère, par un détective, et me séquestre à double clé. Mais je me casse à tire-d'aile et je suce le Père Noël en passant par la cheminée. La liberté, la liberté, la liberté, la liberté, ah c'est tout ce qui me fait jouir. Bien que ce ne soit pas original, si j'en crois les radios locales qui n'ont pas voulu s'en servir. La liberté, cette liberté, c'est cher mais c'est bien remboursé, ça vous console de presque tout. Oh liberté, ma tourterelle, à toi seulement je suis fidèle. Quand je te trompe, tu t'en fous. Selon une étude menée entre 2010 et 2013, chaque année en France, 86 000 femmes de 18 à 75 ans sont victimes d'un viol ou d'une tentative de viol. Dans seulement 17% des cas,
l'auteur leur est inconnu, ce qui implique que 83% des violeurs sont des familiers. 20,4% des femmes françaises sont victimes d'une agression sexuelle au moins une fois dans leur vie. Et je ne parle même pas des viols sur mineurs. L'immense majorité des cas n'est même pas signalée. Ouais. Eh ben, quoi qu'il en soit, il n'y a pas besoin d'études pour certifier que dans 100% des cas, le criminel, c'est le violeur. D'être un rêveur qui s'ignore, qui jongle avec les faudrés, les yakas, retourne coucher dans son décor. Quand le réel reprend ses droits, vendez-moi une île déserte. Vendez-moi une île déserte. Ne parlons pas d'elle qui se tait, encore moins d'elle qui de surcroît, en vertu d'une morale précaire, leur laisse volontiers tous les droits. Vendez-moi une île déserte. Vendez-moi une île déserte. Silence digne des catacombes, silence digne des morts vivants. Quand la violence tient dans l'ombre, quand la violence tient bien son rang, vendez-moi une île déserte. Vendez-moi une île déserte. Je vais, mais je suis somnambule, et j'ai presque oublié le nom de ces violeurs dont la minuscule se tient dans le fond de leur pantalon. Vendez-moi une île déserte. Vendez-moi une île déserte. Pourquoi t'as pris mes beaux souliers, mon pain, mon vin et ma petite sœur, pour la faire mendier rue Gilles-Cœur? C'est pas de ma faute, je ne pouvais pas faire autrement. Tu comprendras, c'est pas de ma faute, tu le verras. C'est pas de ma faute, tu le verras. Pourquoi t'as pris l'homme de ma vie simplement pour passer la nuit? Pourquoi t'as laissé ton vieux père dans un caniveau l'autre hiver? C'est pas de ma faute, je ne pouvais pas faire autrement. Tu comprendras, c'est pas de ma faute, tu le verras. C'est pas de ma faute, tu le verras. Pourquoi t'as mis du verre pilé dans le café du vieil Amédée, dont tu as pris l'appartement une heure après l'enterrement? C'est pas de ma faute, je ne pouvais pas faire autrement. Tu comprendras, c'est pas de ma faute. Voici pourquoi je suis égoïste. Une des premières victimes de la dictature chilienne sous le régime de Pinochet fut une femme. D'abord, elle fut torturée. Elle en est morte. On l'a mise dans un avion, l'a transportée dans un avion, l'a mise dans un sac. Et puis, on l'a balancée dans l'océan Pacifique. On a retrouvé son corps à 200 km au nord de Santiago, sur une plage. Cette femme était enseignante et syndicaliste. Elle s'appelait Marta Ugarte.
Marta, si se riega con tu sangre, no se secan los rosales, eres roja primavera verdadera. Marta, con el paño blanco, amaneces con tu pueblo, con tu amante perseguido, no vencido. Marta, tu bandera enamorada, vivirá no fue alcanzada, en la guerra de la fiera sigue entrera. Marta, en la calle está tu amante, en el pan, en el martillo, él te guarda entre sus brazos, con la patria novia herida, él te guarda entre sus brazos. Marta, del calor de tu mirada, de tus manos viene el canto, son los niños que formaste, nuestros niños. Marta, tú no mueres en la muerte, ni te vas como la nieve, por los ríos del silencio tú te quedas. Marta, tu bandera enamorada, vivirá no fue alcanzada, en la guerra de la piedra sigue entrera. Marta, en la calle está tu amante, en el pan, en el martillo, él te guarda entre sus brazos, con la patria no. Il va falloir s'y faire. Les filles ne font pas seulement que reprendre les ourlets des drapeaux, elles les brandissent aussi. Martha rêvait de changer le monde. Ouais, et ben moi, tu vois, j'avais plein de copines qui avaient des rêves, mais qui n'ont jamais pu les accomplir. Et ben moi, ma sœur, quand elle était petite, elle rêvait d'être plombier. Voilà, et bien elle fait quoi maintenant ? Plombier. Ah, bah ben, tu vois, ça c'est bien, parce que alors moi, ma sœur, quand elle était petite, elle rêvait d'être Lara Croft. Ah, alors ? Eh ben maintenant, elle se fait chier, elle habite à Miquelon. Oula. Ah ouais, ça doit pas être facile pour les garçons non plus, là-bas. Ah. Oh. Eh ben moi, je rêve d'être vigneron. Eh ben, pourquoi tu le fais pas ? Parce que ma femme, elle veut pas. Et à ta femme, c'était quoi son rêve ? Moi. Oh, non, je déconne. Oh, oh. Ma petite, ma sœur, ma belle enfant gâtée, t'es là tout emmêlée au jupon de ta mère. À 20 ans, l'âge tendre, tes ailes sont collées. Ma petite, ma frangine, ma toute fracassée, tu voudrais prendre l'air, mais tu restes prostrée. Quel est le con qu'a dit que 20 ans, c'est le pied. À la pêche, au bonheur, prends ta belle et ton seau. Ne crains pas, petite fleur, de te prendre un râteau. À la pêche, au bonheur, suis le cours du ruisseau. De tes mains, petite sœur, cueille les fruits les plus hauts. Ma petite, ma frangine, ma princesse fêlée, t'es là comme une poupée qui dépérit dans ses dentelles, la trouille en bandoulière, tout au bord de sauter. Au chemin qui t'attire, tu hésites et tu trembles, au nid qui te retient, te monte la nausée, le temps est à se pendre, et t'en rêves d'attendre. À la pêche, au bonheur, fond, ta pelle et ton seau. Ne crains pas, petite fleur, de te prendre un râteau. À la pêche, au bonheur, suis
le cours du ruisseau. De tes mains, petite sœur, cueille les fruits les plus beaux. T'en auras des cadins, des flops, des départs, des fous rires en cascade, des noyades en verre d'eau, des nuits à regretter sous la lune noire, des superbes salons. Plante tes pieds sur la grève, ne crains pas les marées, laisse le vent, fillette, s'en mêler dans les branches, laisse les vagues, princesse, t'entraîner dans la danse. À la pêche, au bonheur, prends ta pelle et ton seau, ne crains pas, petite fleur, de te prendre un râteau. À la pêche, au bonheur, suis le cours du ruisseau. De tes mains, petite sœur, cueille les fruits les plus beaux. Rapataplan, fit-elle une ceinture à solide fermoir, qu'il attache à lui-même à sa femme un beau soir. Tra-la-la-la-la-la-lève, tra-la-la-la-la-la. Une fois son honneur solidement bouclé, il partit tout joyeux en emportant la clé. Pa-pa-pa-pa-pa. Depuis la pauvre Iselte murmurait chaque jour, t'ouvriras-tu fermoir, prison de mes amours. Tra-la-la-la-la-la-lève, tra-la-la-la-la-la. Brom, brom. Elle fit la rencontre, brom, un matin dans le bois, brom, d'un jeune troubadour, brom, poète montmartrois. Brom, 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 brom. Elle lui demanda gentiment d'essayer, si d'un poète l'amour peut faire un serrurier. Tra-la-la-la-la-la-lève, tra-la-la-la-la-la. Elle était désirable et belle tant et tant, que le fermoir céda et qu'elle en fit autant. Depuis 3 ans déjà durait leur tendre amour, quand le seigneur revint avec armée de tambour. Mais la belle étant grosse depuis près de 9 mois, s'écria sur ma vie, quel malheur j'entrevois. En mettant la ceinture, en la serrant un peu, le sire, votre époux n'y verra que du feu. L'époux s'en aperçut et se mit en courroux. La belle lui jura sur l'honneur, c'est de vous. Vraiment. Votre fils enfermé, seigneur à double tour, depuis près de 3 ans attend votre retour. Hourra ! S'écria-t-il. Femme au corps vertueux, ouvrons vite la porte au fils respectueux. L'enfant vint aussitôt. Papa ! À l'avenir, méfiez-vous de ces serrures qu'on ouvre avec un passe-partout. Tra-la-la-la-la-la-lève, tra-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la. En fait, la ceinture de chasteté, là, cette barbarie, là, ça n'aurait jamais existé. Il s'agirait juste d'un fantasme rétro-historique. Oh bah oui, parce qu'il y a eu bien pire que cette pseudo-coercition. Combien de filles ont été massacrées parce qu'elles étaient jolies ? Parce qu'elles étaient libres ? Parce qu'elles étaient ceci ou cela ? Oui, bah parce que c'était des filles, tout simplement. Voilà, il va bien falloir se dire que féminisme, c'est pas un gros mot. Bah, d'autant que le féminisme, ça n'a jamais tué personne, ni même réclamé la mort de personne. Il faut dire qu'en tant que garçon, nous pouvons nous prétendre complètement féministes. On aurait vite l'air, comme souvent, de donner des leçons. On peut peut-être être de bons compagnons de route.
Mais oui, et puis se dire que pour une réelle égalité, bon, bah nous, les garçons, on a encore quelques privilèges à perdre. Non, mais ça, c'est pas grave. Parce que nous, nous savons. Parce que nous sommes sûrs. Que sous la peau des filles et sous la peau des gars, c'est le même cœur qui bat là. S'il vous plaît, soyez comme le duvet, soyez comme la plume d'oie des oreillers d'autrefois. J'aimerais ne pas être portefeuille. S'il vous plaît, faites-vous léger, moi je ne peux plus bouger. Je vous ai porté vivant, je vous ai porté enfant. Dieu, comme vous étiez lourd, pesant votre poids d'amour. Je vous ai porté encore à l'heure de votre mort. Je vous ai porté des fleurs, vous ai morcelé mon cœur. Quand vous jouiez à la galère, moi je gardais la maison. J'ai usé de mes prières les barreaux de vos prisons. Quand vous mouriez sous les bombes, je vous cherchais en hurlant. Me voilà comme une tombe et tout le malheur dedans. Ce n'est que moi, c'est elle ou moi. Celle qui parle ou qui se tait, celle qui pleure ou qui est gaie. C'est Jeanne d'Arc ou bien Margot, fille de Marc ou de Ruisseau. Et c'est mon cœur ou bien le leur. Et c'est la sœur ou l'inconnue, celle qui n'est jamais venue, celle qui est venue trop tard, celle qui rêve de hasard. Et c'est ma mère ou la vôtre, une sorcière comme les autres. Il vous faut être comme le ruisseau, comme l'eau claire de l'étang, qui reflète et qui attend. S'il vous plaît, regardez-moi, je suivrai, je vous prie, ne m'inventez pas, vous l'avez tant fait déjà. Vous m'avez aimé servante, m'avez voulu ignorante, forte, vous me combattiez, faible, vous me méprisiez. Vous m'avez aimé putain, et couverte de satin, vous m'avez faite statue, et toujours je me suis tue. Quand j'étais vieille et trop laide, vous me jetiez au rebut, vous me refusiez votre aide quand je ne vous servais plus. Quand j'étais belle et soumise, vous m'adoriez à genoux, me voilà comme une église, toute la honte dessous. Ce n'est que moi, c'est elle ou moi. Celle qui aime ou n'aime pas, celle qui règne ou se débat, c'est Joséphine ou la Dupont, fille de nacre ou de coton. Et c'est mon cœur ou bien le leur. Celle qui attend sur le port, celle des monuments aux morts, celle qui danse et qui en meurt, fille d'asphalte ou fille de fleur. Et c'est ma mère ou la vôtre, une sorcière comme les autres. S'il vous plaît, soyez comme je vous ai. Vous ai rêvé depuis longtemps, libre et fort comme le vent. Libre aussi, regardez, je suis ainsi. Apprenez-moi, n'ayez pas peur, pour moi je vous sais par cœur. J'étais celle qui attend, mais je peux marcher devant. J'étais la bûche et le feu, l'incendie aussi je peux. J'étais la déesse mère, mais je n'étais que poussière. J'étais le sol sous vos pas, et je ne le savais pas. Mais un jour la terre s'ouvre, et le volcan n'en peut plus. Le sol se rompant découvre des richesses inconnues. La mer a son tour divague, de violence inemployée. Me voilà comme une vague, vous ne serez pas noyé. Ce n'est que moi, c'est elle ou moi. Et c'est l'ancêtre ou c'est l'enfant, celle qui sait d'où se défend. C'est Gabriel ou bien un chat, fille d'amour de combat. Et c'est mon cœur ou bien le leur. Celle qui est dans son printemps, celle que personne n'attend. Et c'est la moche ou c'est la belle, fille de brume ou de plein ciel. Et c'est ma mère ou la vôtre,
une sorcière comme les autres. Demande générale des organisateurs. Fille de Lorient. Ce sont les filles de Lorient jolies. Ce sont les filles de Lorient. Mon Dieu, qu'elles sont jolies, l'on lire là. Mon Dieu, qu'elles sont jolies. Elles vont le soir se promener jolies. Elles vont le soir se promener le long de la calorie, l'on lire là. Le long de la calorie. En regardant le vers la mer jolie. En regardant de vers la mer. On trois beaux navires, l'on lire là, ont vu trois beaux navires. Arrive, arrive, beau matelot joli, arrive, arrive, beau matelot, te souhaite la bonne arrive, l'on lire là, te souhaite la bonne arrive. Et si mon marin est à bord, et si mon marin est à bord, encore meilleur arrive, l'on lire là, encore meilleur arrive. Et si mon marin n'y est pas joli, et si mon marin n'y est pas, au diable mon navire, l'on lire là, au diable. Ce sont les filles de Lorient, mon Dieu, qu'elles sont jolies, l'on lire là, mon Dieu, qu'elles sont jolies.